Tere tulemast tutvuma tarkvaraga metsahaldus. Uus tarkvara on moodne, võimalusterohke ning samas kompaktne lähenemine metsade haldamisele. Pole vaja enam eraldi tarkvarasid tabelarvutustele ja isikute haldusele ning eraldi kaarditööle. Tarkvaraga metsahaldus on kõik ühest tarkvarast koos ja omavahel igakülgselt tihedalt seotud. Erinevad teemad on tarkvaras jagatud erinevate paneelide alla. Siin saate otsida ja muuta isikuid. Siin saate otsida ja muuta kinnistuid. Ja nii edasi. Eraldised ning metsatööd. Hea on see, et näiteks iga isiku juurest saab liikuda otse kohe temaga seotud kinnistute, eraldiste või tööde juurde. Näete, siin on selle isiku kinnistud. Ja siin on sama isiku kõik eraldised. Siit saab vaadata, kas tema kinnistutel on ka mõni töö juba plaanis. Ja siit saab vaadata kõiki tema eraldisi korraga kaardil. Sama põhimõte on kõikidel paneelidel. Kõik on omavahel seotud ja kättesaadavad. Otsitava leidmine on väga lihtne ja käepärane. Igalt poolt. Siin on eraldi aken kaardile, mida saab igal ajal avada ja analüüsida. Ka iga isiku kinnistu, eraldise või metsatöö juurest saab alati minna otse vaatama kaardipilti vastavast kohast. Kaardil klikkides avaneb klikitava objekti kohta infoaken. Saab infot nii andmebaasis olevate metsakavade kohta, kui ka kõigi teiste eraldiste ja teatiste kohta otse metsaregistri avalikust teenusest. Kaardil saab sisse-välja lülitada kaardikihte, samuti muuta aluskaarte, näiteks vaadata taustal ortofotot või Maa-ameti aluskaarti. Analüüsil on abiks ka teemakaardid, kus eraldised või tööd on värvitud näiteks puuliikide või metsatöö staatuse järgi. Metsatööde planeerimist võib alustada eraldise juurest, kus kavas planeeritud töö vormistataksegi uueks tööks. Metsatööde planeerimist võib alustada ka otse kaardilt. Selleks saab valida näiteks mõne olemasoleva ala, näiteks mõne eraldise ning vormistada see uueks tööks. Olemasolevat ala võib ka muuta, näiteks poolitada ning vormistada see uueks tööks. Kuid võib joonistada ka täiesti uue ala ning selle vormistada uueks tööks. Planeeritavast tööst saab väga lihtsasti genereerida vormikohase teatise, millele on lisatud ka kaardipilt. Teatisest tehakse PDF-fail, mille võib välja printida, kõvakettele salvestada või meiliga edasi saata. Töid saab klassifitseerida vastavalt staatusele. Töödel saab planeerida tulusid, kulusid ja kasumit. Ja vormistada sellest näiteks hinnangulise raiekava aruande. Erinevaid aruandeid saab genereerida kõikidest andmetest väga lihtsalt. Aruanded võib printida, salvestada PDF-failiks või hoopis avada näiteks Excelis. Ka tarkvara impordi võimalused on head ja vastavad riikliku metsaregistri formaadile. See tähendab, et kergesti saab importida metsaregistri formaadis metsamajanduskavasid ning ka juba olemasoleva isikute nimekirja. Kui soovite, et metsade haldamises oleks selgus majas ja ohjad teie käes ning soovite, et metsatööde planeerimine ja analüüsimine oleks lihtne, kiire ja käepärane, proovige kindlasti metsahaldustarkvara. Meie tarkvara spetsialistid on lahkesti nõus teile tarkvara tutvustama ning igakülgselt aitama.